Lagèe lôn tuan ipasoe-pasoe lé awaknyan bak YouTube. Ilôn hana YouTube, awaknyan ipasoe YouTube nibôh tu judul hana tanyong-tanyong bak lôn, judul Lonte Medan nibôh. Tateumeung keu bak ulèe ta. Ada tu'oh peugah. Ka. Maka judul malam nyoe adalah halal bihalal. Halal bihalal nyoe hana di Aceh. Nyang na di Arab. Meusti tajak u Arab, tameubloe di Arab, ban takheun ya Syekh atau ya Akhi, hai syedara lôn. Tadanyong kam rial padum péng nyoe. الله أكبر، الله أكبر. Karena geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu bahasa Arab iman, percaya bahasa Indonesia. Tameuiman nyan keu baru tateumeung rasa nikmat iman. Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyan baru meuteumeung nikmat Islam. Teududoe nibak nyan baru geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Maka taeu teuk nyang troh keunoe nyang na-na umu, nyang ka abéh umu hana geujak lé. Geuboh nikmat sehat lé Allah. Nyoe meusapat dua boh, oh, lheueh nikmat macam-macam, dua boh nikmat malam nyoe na bak geutanyoe nyang hadir. Nyang peurtama nikmat keuseuhatan dan nikmat keuseumpatan. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang na di Kuala Bugak, na jijak bak dakwah beuklam, meunyoe hana geujak dua boh alasan. Nyang peurtama geujaweueb hana lôn jak, pakon hana neujak, hana sehat. Tatanyong sidroe teuk sehat, sehat, na neujak, hana, ma pakon hana neujak, hana keuseumpatan. Meunyoe meunan karena keuseuhatan dan keuseumpatan geutanyoe tameusapat bak teumpat nyang mulia nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan ban bandum, istimewa gurée lôn tuan pribadi, Ustaz Pandu nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga gurée-gurée nyang laén nyang ka berhadir bak teumpat nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Gampông, Imum Meunasah, juga imam rawatib, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai atau calon Geuchik ukeue. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh perangkat desa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di Gampông Kuala Bugak. Alhamdulillah, malam nyoe lôn tuan pih kareuna geuhubungi lé ureuëng son nyoe. Watée geutanyoe lôn tanyong bak ureuëng son geupeugah ureuëng nyoe Kuala Beukah. Saat nyoe watée troh keunan alah na ganyang-ganyang lam moto kon Kuala Beukah deungku, rupanya ka icok. Hana lé Beukah, ka Kuala Bugak. Karab silap bak lôn tuan jan. Alhamdulillah, juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe meunyoe di Aceh nyoe tapeugah dakwah, sebenarnya malam nyoe dakwah teraneh. Dakwah teraneh. Kecuali malam nyoe tacok kitab, tabuka kitab, tayue, "Hei Ustaz Pandu," tayue seumeubeuet, tadeungoe ju kan. Meunan bèk tayue bak lôn cit nyang keumah. Meunoe lôn peugah dakwah teraneh. Geutanyoe di Aceh nyoe biasa tapeugah dakwah nyoe menyangkut dengan momentum. Ya kan? Menyangkut dengan masalah. Ureuëng di Aceh geupeugah dakwah biasa Maulud. Geutanyoe Maulud Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Meunyoe Maulud artinya berkaitan dakwah geutanyoe dengan peristiwa lahé Nabi Muhammad, akhlak Nabi dan sebagainya. Keu nyan kan? Ha, menyangkut dengan Maulud. Abéh Maulud geutanyoe na Rajab. Meunyoe Rajab pasti menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, perjalanan Nabi cok sembayang. Keu nyan cerita. Alheuh nyan abéh Rajab itamong Sya'ban. Sya'ban meukait deungon peuristiwa nisfu Sya'ban atau deungon malam geuboh nan malam Bara'ah. Ya, pasti nyan tu tapeugah haba. Alheuh nyan meunyoe lam Ramadhan meukait ceurita geutanyoe deungon nuzul Quran atau meunyangkot deungon buleuen Ramadhan. Meuseuti teukeudi uroe raya haji keudeh meunyangkot deungon peungorbanan Nabi Allah Ibrahim. Ukeue keudeh na Muharram, pasti dakwah geutanyoe meunyangkot deungon hijrah Nabi. Tanyoe malam nyoe ka lheueh uroe raya, ka 10 uroe raya leubeh. Nyoe malam nyoe taneuk peugah keu Maulud, kon Maulud. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, kon Rajab. Taneuk peugah keu Muharram, hijrah Nabi, jauh that Muharram. Taneuk peugah keu nuzul Quran, cit ka lewat uroe raya. Peue tapeugah uroe raya. Maka payah tapeugah ceurita teut keu karah ngon loyang bagai. Nyan pih ka habéh barang. Hana tateupeue peugah. Maka ci neueu teuk judul dakwah iboh nan dakwah karena hana mupeue judul. Daripada taboh nan judul-judulan, nyan hana jeulaih. Keunan lagée lagu jameun Johnny Iskandar, "Neng, ayo, Neng, ayo kita kawin-kawinan." Kawin-kawinan. Meukawen pura-pura, sabab lagu judul-judulan rupanya. Daripada kawin beneran, pikiran pusing, tidak karuan, daripada meukawen biet-biet, mumang ipeugah gét kawin pura-pura, apa nyoe? Ya, jadi judul-judulan. Jadi malam nyoe hana mupeue judul. Sehingga karena hana mupeue judul, daripada taboh nan judul dakwah gulée rampo kah na gét. Judul dakwah gulée rampo. Nyan awak hana mupeue boh judul. Lagée lôn tuan ipasoe-pasoe lé awaknyan bak YouTube. Ilôn hana YouTube, awaknyan ipasoe YouTube meuiboh tu judul hana itanyong-tanyong bak lôn, judul Lonte Medan iboh. Tateumeung keu bak ulée ta. Ada tu'oh peugah. Ka. Maka judul malam nyoe adalah halal bihalal. Halal bihalal nyoe hana di Aceh. Nyang na di Arab. Meusti tajak u Arab, tameubloe di Arab, ban takheun, "Ya Syekh," atau "Ya Akhi," hai syara lôn. Tadi nyang kam rial padum péng nyoe. Ijaweueb, "10 rial," 10 rial, meusti 10 rial nyan meunyoe péng tanyoe 1 rial 3.500, awai roh jih lôn jak. 3.500 berarti 35.000. 35.000. Meunyoe tapeugah tanyoe meusti 5 rial, 5 rial, iseuôt lé awak Arab, haram ipeugah. Ya, meusti tatanyong limong jih, 5 rial jih, meunyoe tatanyong 15.000 jih, iseuôt haram. Nyang haram hanjeuet cok. Ha, haram. Meunyoe jeuet cok, halal iseuôt. Ha, ban tapeugah, siap, nyoe meusti basa tanyoe 18. Ha, tapeugah pulan, jeuet, itu jeuet, halal. Halal berarti cok. Ya, meunyoe meunan halal bihalal. Artinya haleue beuhaleue. Ha, halal bihalal. Halal, halal. Meunyoe haleue berarti jeuet sama-sama haleue. Ha, na lom di Arab halal bil haram. Halal takheun nyoe halal, itu haram. Nyan jeuet cok. Haram. Nyang habéh kurang na lôn tuan bak saboh beungoh lôn tuan treun dari penginapan, ningku dari hotel, treun lôn kalon awak meukat boh kurma ku. Imeukat boh kurma lagée lam moto Chevrolet, teuhah likot ipasoe lam kotak. Sidroe ureueng inong, ureueng inong Indonesia, geujak geudong aju teungku geucok aju boh-boh kurma lam nyan teungoh geuneuk rasa. Geukheun bak awak Arab nyan, rupanya awak meukat nyan kon awak Arab tapi bahasa Arab, tapi lé kon ureueng daerah nyan ka. Watée geucok boh kurma geumat bak jaroe geukheun, "Akhi, akhi." Ilôn lôn dai sampéng ureueng nyan, "Akhi, akhi, halal ya, halal ya." Geumat boh kurma sineuk halal geuneuk pajoh geuneuk rasa. Iseuôt lé awak Arab nyan, satu halal, dua haram, tiga makruh ipeugah. Meukeuk teukhém lôn, ya Allah, dan ku satu halal, dua haram, tiga makruh. Makruh nyang keulhèe peuduek, adak makruh keudua jeuet tapajoh dua aneuk. Awai hareuem ikoh, sama-sama ka sineuk tok jeuet pajoh. Jadi halal bihalal, haleue peuhaleue. Na halal bil haram, haleue ngon hareuem, ya. Itanyoe haleue peuhaleue. Di Aceh nyoe jameun, Na halal bihalal, tapi kon halal bihalal geuboh nan ureuëng Aceh. Dudoe balek nan. Di Aceh, karena sistem uroe raya, beungoh uroe raya, sifeuet ureuëng Aceh adalah silaturahmi. Silaturahmi nyan ureuëng geubeudôh hinoe nyang dicot kèh geujak u Kuala Bugak, na syara di Kuala Bugak, ban beungoh uroe raya. Lheueh seumayang uroe raya, jak u Kuala Bugak, jak silaturahmi. Ureuëng Kuala Bugak jak u Cot Kèh. Murit-murit jak saweue gurèe jameun. Nyang beuet di Samalanga beudôh hana uroe raya keusa, uroe raya keudua, uroe raya keulhèe dan sebagainya, beudôh jak saweue gurèe u Samalanga nyang di Samalanga. Nyang di Kuala, di Leuge nyan jak bak ayah Leuge almarhum. Nyang di Panton jak u Panton, Lhok Nibong jak saweue gurèe. Murit beudôh jak saweue gurèe. Ureuëng nyang na di Kuala Bugak nyoe na syedara geuh di Sigli, beudôh jak u Sigli. Ureuëng Sigli jak keunoe, beudôh jak saweue-saweue. Karena ureuëng meusaweue-saweue geuboh nan di Aceh, saweue maweue. Ya, nyan bahasa jameun that. Meunyoe neulok bak Google hai teumé. Saweue maweue. Jadi bahasa awai nyan. Lagèe contoh gotong royong. Itanyoe na gotong royong. Nyan gotong royong bahasa peue nyang beutôi? Gotong royong peue bahasa? Bahasa Aceh bukon? Kon. Gotong royong bahasa Jawa. Cuman ka tapakék lé ureuëng Aceh. Bahasa Jawa, "Mas, gotong apa iku? Puta ni gulam," ikheun. Mas gotong, gotong nyang gulam. Berarti gotong royong gulam ramé-ramé. Bahasa Aceh cit teungku kheun sigoe puta gotong royong. Geutôi lé ureuëng Aceh, troyong ku. Ureuëng Aceh, ureuëng peue-peue bahasa. Cit meunan nyoe peue-peue bahasa teuh. Uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad bahasa Arab. Ahad nyan bahasa Arab wahid. Wahid itu wahid keuneuk eu. Wahid Ahad, maka uroe phon jeuet donya geuboh nan Ahad. Teutroh bak ureuëng Aceh geupeupleu Aluhat. Isnani dua, wahidun satu. Isnani dua, isnain. Teutroh bak ureuëng Aceh seulanyan. Nyang ban meupleu bahasa. Nan gampông meupleu teuh. Neujak keudeh lewat Ukru, lewat Lhok Seumawe na gampông Krukuh. Sebenarnya kon Krukuh teungku, Krueng Geukuh. Ha, karena watèe itamong piem keunoe itamong PT Arun, ikuh krueng nyan ngon kapai lé gob. Karena untuk ipeutamong kapai jak cok minyeuk. Geukuh. Ya, teutroh bak ureuëng Aceh kon Krueng Geukuh, meutuléh jeuet Krueng Geukuh meutuléh. Teuh tabaca hon jak Krukuh. Dumpeue teuh, trok bak Nabi tapeupleu teuh. Han patéh. Nabi nyang tinggai, keunan ceurita Nabi nyang tinggai di laôt sampoe uroe nyoe mantong udeb. Nyang teuh ureuëng gadôh-gadôh jipeugah meureumpok ngon Nabi nyan, keunan Nabi peue nan? Nabi Khaidir. Ya kan? Nah, Khaidir. Tapi teutroh bak ureuëng Aceh kon Khaidir, Nabi Khaile. Aci teungku seutôt nan Nabi Khaile na. Ana. Nyang abéh gura watèe geusingkat laôt lé ureuëng Aceh teuh geupeupleu aneh. Dalam kubu teungku na dua droe malaikat, watèe tanyoe lôb lam kubu, troh dua droe malaikat nyang teumanyong bak geutanyoe, sidroe tukang teumanyong, sidroe tukang seumupoh, ya. Ah, nyang teumanyong peue takheun Mungkar, nyang sidroe teuk Nangkir, Mungkar, Nangkir. Teuh geupeupleu lé ureuëng Aceh peue takheun? Mangkarun. Geuhambo keu lé Mangkarun. Mangkarun. Nyan cit seutôt nan malaikat Mangkarun, abéh kitab nan. Hana. Ha. Padahai tanyoe meunoe, huteun Allah Ta'ala. Huteun Allah Ta'ala. Tapi teutroh bak ureuëng Aceh, Potollah. Huteun Potollah, kan? Ha, meunan le nyang meupeupleu-peupleu. Meunyoe meunan bahasa hadirin yang berbahagia, ureuëng Aceh jameun geuboh nan saweue maweue. Tapuwoe keu gotong royong, dah nampu gotong royong lé. Gotong royong bahasa Jawa, troyong kon bahasa Aceh. Nyang beutôi bahasa Aceh, daerah keudeh Teungku Aceh Barat, daerah Meulaboh mantong bahasa ipakek bahasa droe. Peue nyan gotong royong, meuseuraya. Ya, berarti teubiet ramé-ramé, keureuja ramé-ramé, ateueh nama umum geuboh nan meuseuraya. Teuma ka jareueng ureueng peugah pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat Kuala Bugak, singoh uroe tameuseuraya. Beutôi lé ureueng bak keudè, ka meuseuk-meuseuk aju nanggroe. Hana tateupeue dia. Puta ka peugah ka, ya kan? Tapi ban kheun troyong, beuh, ya, troyong ka muphom laju. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun halal bihalal nyoe saweue maweue, ureueng geumeusaweue-saweue. Ureueng Aceh bukan hanya ureueng nyang udeb geusaweue, tampe troh bak ayat geusaweue ureueng manoe droeneuh. Hana deungoe nyoe? Oh, nyoe tima ka iba nyoe. Bojok seudeukah lé. Dakwah malam nyoe teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, treb dakwah. Hai peue meuseujid kan gulong. Ya, ureueng kan brok that zan ni, watèe bayar zan keu teungku ni. Keu meuseujid, ya ka iba tima, pane gulong. Ha, deungoe cerita keu meuseujid, enteuk lôn peugah cerita meuseujid. Bojok ju lé. Ha, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun trok bak ayat geujak saweue ureueng maté. Nyang nyoe tanyoe, le uroe raya teubiet i meuseujid, treun le habéh seumayang mandum beudôh jak bak kuburan. Hana uroe raya keuphon, na uroe raya keudua. I kamoe mantong sampoe di Tualang Cut, mantong sampoe uroe nyoe kamoe uroe raya keudua. I kamoe le uroe raya beudôh beungoh teubiet laju jak u dayah, keunan bak dayah, jak bak abi almarhum na abi jinoe karena abi ka meuninggai, ka keu bak kubu abi ju lam dayah inan. Ya, uroe raya keudua barô teubiet ramé-ramé inong agam mandum jak bak kuburan. Teutrok keunan duek samadiah ramé-ramé meudoa inan, peugleh-peugleh kuburan meudoa ramé-ramé. Meunyoe meunan jameun ku na tanyan, ureueng Aceh, ureueng udeb geusaweue ureueng maté, malah na nyang tadeungoe ubena ulama-ulama geupeugah trok bak ureueng maté pih na geujak saweue ureueng, malah awai ureueng maté jak saweue ureueng udeb. Di ureueng nyang ka maté na geupeugah ceurita malam uroe raya ka geuwoe arwah-arwah u rumoh dum. Jak kalon tingkah laku geutanyoe i rumoh. Keunan sampoe ikheun bak lagu lé aneuk miet keunan. Ah, man bèk neuyue lagu balong ngon jeuet lôn. Keunan ipeugah, malam Jumaat ulama peugah, keunan ipeugah geuwoe arwah u rumoh tangga woe arwah. Na ureueng peugah malam-malam tertentu. Malam-malam khusus arwah geuwoe, lakèe idin bak Allah, geubri idin. Na nyang geukhusus lé Allah ureueng-ureueng mukmin, roh ureueng mukmin untuk jak woe, geubri idin untuk jak woe. Teuma na ureueng peugah lom meunoe, nyoe ka dawa meunan kan ka brat lom, geutôi lé ureueng nyoe teungoh geuh nyan teungoh geupoh, jeuet lakèe idin jak woe, siat lakèe idin jak woe. Nyan ka dawa laén lom nyan. Ya kan? Itanyoe nyang ka geumum geupeugah lé ulama, woe geuwoe arwah nyoe, geudong bak pintoe geujak kalon geutanyoe lam rumoh, peue teungoh tapeugöt. Alangkah bahagia arwah watèe geuwoe u rumoh geukalon aneuk bak sagoe di Yasin. Teududoe, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Teududoe, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, ya Allah, min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi," tho nyang ka meuninggai ayah, "ila ruhi abi," keu bapak lôn, ya Allah, keu mak lôn, ya Allah. Jadi rupanya inan ka beuet Yasin idéh bak sagoe jih, "Idza waqa'atil waqi'ah." Rupanya nyang beuet Yasin nyang woe Samalanga, nyang Waqi'ah tai woe lhok nibong. Idéh bak sagoe jih teungku, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Aneuk miet woe blang beuladeh. Nyang saboh teungeut keudroe, nyan ata beuladeh blang. Malah na meurumpok teungku ceurita lam kitab, ureueng-ureueng nyang ka arwah-arwah nyan saban lagèe udép tanyoe lam donya nyoe. Nya. Hai. Bèk lé tem deungoe nyoe lé lôn peugah. Nan deungoe lé. Arwah nyan teungku na meunoe jih neu keuhidupan tanyoe lam donya, tanyoe udép lam donya. Meusi droeneuh rumoh lagèe i Kuala Bugak nyoe cukôp-cukôp toe-toe rumoh. Meusi na rumoh tanyoe model meugandeng, ku lagèe ureueng tinggai bak BTN keunan, rumoh meugandeng lagèe rumoh sewa keunan. Meusi teukeudi bak teungoh-teungoh nyan na ureueng geumupake ngon lakoe geusabe. Tuam tum, tuam tum, geugeulawa kanan, geugeulawa glah, prang pring, geumupèp-pèp, ang i. Neuduek droeneuh ngon sampéng nyan reueh. Nyaman udép di sampéng nyan. Han kan? Han. Tapi ci ureueng sampéng rumoh geutanyoe watèe malam tadeungoe ngon la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumoh blah tadi, la ilaha illallah. Kalimah thayyibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Meunyoe ureueng hana lagak su, ma meunyoe Kak Armawati kheun kon ék tadeungoe simalam beugah. Cara lôn kan. Ha, tu bak lagak su. Ka? Ma meunyoe model-model nyan ureueng lagak su kon mangat teunang udép tu kan? Ya, itanyoe hana payah bloe tip teungku. Hana payah bloe tip, hana da payah na TV, tadeungoe lagu, tanyoe hana payah HP musik-musik sagai. I sampéng rumoh penyanyi, taduek kon cukôp mangat, tinggai tathok-thok bintéh. Oh, lagu dua boh. Han teungeut nyoe. Ha, han teungeut. Keu lagu lé, teungoh lagu-lagu gaya jauh ka teungeut. Sampai na ureueng ceurita, "Teungku, ilôn malam han item teungeut, Teungku, asai han item teungeut, lôn pudeb ju dakwah droeneuh nyan siat mupluk ju teungeut, teungeut ngon dakwah lôn, sang dakwah lôn ubat teungeut nyan." Meuka mangat that geutanyoe udeb ngon ureueng nyan. Blah radeh ureueng meuratéb, siap sibintéh tinggai, blah ranoe ureueng lagak su teunang nyaman, tapi meunyoe blah radeh prung prang pring, pru pingan pring lé, puam lé ka ipo kanan u likot, kring lé u likot, meutamon pingan ngon glah u likot. Na peue tanonton rak jeunela. Ya kan? Asai kawoe lakoe karu saja-saja. Kon na model tanyoe. Peulom lagèe lakoe tanyoe ureueng Kuala Bugak, siat jak u laôt, teugoe laôt cika karu, gurudong, gurudong, puam, brung, teuhah jeunela, saoh teubiet u luwa. Nyan hai tapike karu hana pre-pre, hana miet na aju-aju. Itanyoe ureueng sampéng rumoh teungku kon takheun ka peubloe dak meunan péng, ka peubloe lubong rumoh kah, peubloe ka minah u laén keudeh. Meunyoe hai cueng keu hinoe Kuala Bugak han paih keudeh, ka minah u Kuala Parek keudeh. Nya kan? Nyan hana nyaman. Ureueng lam kubu lagèe nyan, Bu. Ureueng lam kubu. Nyoe ureueng lam kubu, meunyoe na ureueng ulama-ulama sampéng teungku, taéh keudroe teuh. Blah rat nyoe meureumpok syafaat, tanyoe-tanyoe teuh keuneuk jak. Ilôn sang kira meulinggai ilôn teungku jeuet seumiyueb sajan ulama. Meusi ilôn kon jeuet seumiyueb bak Abu Paya Peusi keudeh teungku kan. Nyan meusi keudi malam nyoe habéh geumu inoe, bèk neupuwoe keudeh. U gampông neubi haba mantong ngon Samadiyah, meunyoe item hai item jak lét ma bak gampông. Geucok manyèt lôn keudeh bak Abu Paya Peusi keudeh, ideh lam dayah inan ju meunyoe jeuet kubu inan, bak inan keudeh. Inan ju ro ku hana Samadiyah gampông utan ni keudeh. Ya, meunan. Jadi meunan ku, i sampéng itu keudeh habéh umu Abu Paya Peusi, pas cit ilôn i sampéng Abu Paya Peusi. Ban trok malaikat keudeh, "Ma rabbuka?" Ilôn tanyong ju Abu Paya Peusi, Abu Paya Peusi. Itanyoe rayeuk, tanyoe teungku ngon wab rayeuk gob. Itanyoe kan hana meucéh rayeuk ri, tameungon ngon ureueng rayeuk mantong. Itanyoe hana meucéh malém ri teungku, ngon ureueng malém tameungon. Aci neu ureueng jak-jak bak khauri, ci duek sampéng abu-abu teungku-teungku. Nyan inan ju neuduek teungku, han teupeu. Di abu-abu, sampéng Abu Tumin teungku. Neuduek ju sampéng Abu Tumin na geupajoh makanan teungku. Boh iték masin beuôk ngon bu tho laén udeueng awak nyan tu kon tahamboi tanyoe sampai. Ya kan? Nyan tameungon sagai ngon ureueng nyan, raseuki mudah ureueng nyan cit hai mubuet lé ku. Tanyoe alasan tanyoe that jeumah lôn bantu abu lôn buka. Ya, beuna kan? Jadi meunan ku. Ha, adat lam kubu lagèe nyan, teuma meunyoe sampat maté geutanyoe, i sampéng geutanyoe ureueng hana gèt. Siap dara noe cit ureueng awak piang sabu-sabu i sampéng kubu tanyoe. Teuga azeueb geutanyoe geurubong, geuazeueb geutanyoe. Mai tanyoe adat hana keunong azeueb, tak geutanyoe kafé. Hai. Sidroe pancuri kaméng itamong keunoe Kuala Bugak. Lé icue kaméng, uwai jinoe peuteubiet miteumeung teuh lé awak nyan inan, keu ka karu ureueng ramé-ramé. Icok ureueng pancuri kaméng teungku, na nyang lôn eu bak HP lé pat gampông. Ipumat kaméng, iyue kaméng, dudoe yue kheun bak kaméng, lakèe meu'ah, ikheun lakèe meu'ah kaméng, han jeuet kaméng, droeneuh kaméng. Lakèe meu'ah bak droeneuh kaméng nyan itu kan. Ya kan? Na nyang model jipoh, jisipak, pampung, teuka meuro darah, ikeue tanyoe ipoh, ék neu-eu droeneuh? Ék? Padum droe ureueng ék geu-eu teugob teungoh ipoh. Meusti tagèe awai geutanyoe lakèe meu'ah, contoh teungku, watèe kana darurat militer, itamong awak nyan keunoe jipoh ureueng ék neunonton taipoh. Ipeukhôb-khôb lam ék leumo, ibloh-bloh jigidong-gidong, ék neu-eu. Ah, meunyoe meunan teungku, rupanya azeueb hana meucéh rot watèe teuh gob i sampéng tanyoe susah lé. Maka ureuëng lam kubu lagée nyan, ku meunyoe sampéng geutanyoe ureuëng tinggai seumayang, geuazeueb lé malaikat geurubang-geurubung, tanyoe hana nyaman udeb. I sampéng geutanyoe ureuëng agen sabu-sabu, i sampéng geutanyoe ureuëng meujudi dan sebagainya, geuazeueb ureuëng nyan, tanyoe hana nyaman udeb. Maka sang-sang meunoe teuh tapike bak habéh-habéh mi meutuwah nyang paih Kuala Bugak nyoe tapeugét teumpat seumiyueb ureuëng dua boh teumpat. Taeu soe peugét momen, pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Teungku Imum." Nyang belah tadi. Imum dusun, nyang sabe-sabe imum geuinan. Pimpinan dayah nyang keunan ju. Telah berpulang si pulan bin si pulan beuklam, atai teumeung beuklam lé peulisi 2 kilo wai teumeung. Belah tadi, bum-bum belah tadi. Hana si pulan meuninggai, beutôi cit tan tom u meuseujid meusigoe hana jumoh, keudeh ju tepak ngon. Nyang meunan dua boh dah peugah nyang pat. Dan tak nyang hana seumayang inan ju meutepak agen tabu-tabu bai nan keudeh. Nya, tantang bék sapat ngon ureuëng laén. Nya, meunan tu. Bék mengganggu gob. Trok bak lam kubu meunan. Meunan cit arwah. Arwah nyang geuwoe u rumoh nyoe sya watée geuwoe, teungku, meunurot na meureumpok lam kitab, watée geuwoe. Dak basa tanyoe lagée ureuëng woe ramé-ramé keunan na tijik-tijik, teungku. Na tijik-tijik. Sampai arwah nyan geumeupeugah-peugah, nyoe basa geutanyoe geutanyong, teuk arwah watée woe nyang geutanyong lé arwah jih. Hai, le that geutijik geutanyoe woe bak mulod, teungku. Geuseuôt, "Alhamdulillah, nyoe Yasin, ata aneuëk i Lhok Nibong, atau aneuëk i Samalanga. Nyoe peue surat Waqiah, ata ikirém lé aneuëk. Nyoe pulan, ata i blang blah deh." Man saboh plastik kosong nyan, ata blah deh blang hana teupeu na. Khauri blang pih gohlom na. Ya, meunan alhamdulillah, nyoe ata bak peurumoh awai, kai meukawen laén, tapi na kulhu tujoh goe. Ha, meunan. Jadi, teugoe arwah nyan na peue tijik. Na arwah teugoe soe ju teungku muka krot, meunan. Krot. Sebab na cerita teungku meunoe. Sidroe ureuëng meunoe lôn peugah cerita, ngak meuho dasar nyan cerita. Sidroe ureuëng teungku, sidroe ureuëng, ureuëng saleh. Nan geuh Ahmad Al-Khazriyah. Ya, ka teuingat lôn ngon cerita, sebab ka tiep that ka cerita nyan. Ahmad Al-Khazriyah. Teungku Ahmad Al-Khazriyah nyoe bak saboh watée teungku geujak bak sagoe Ka'bah geutawaf. Óh lheueh geutawaf bak sagoe Ka'bah, geubaca Quran, geuseumayang-seumayang bak sagoe Ka'bah, bak Ka'bah nyan, rupanya teungeut geuh. Dalam teungeut Ahmad Al-Khazriyah bak sagoe Ka'bah, nyoe teungeut geuh bak sagoe Ka'bah lom, hana mungken igoda geuh nyan lé jén, sidroe ureuëng saleh. Geukalon teuk, watée geukalon meusapat ureuëng bahasa jih donyi watée nyan ban lheueh bangkét, lagée seumacam ureuëng ban lheueh teubiet lam kubu. Sang-sang ureuëng ban lheueh geubangkét teubiet lam kubu mandum teuduek-duek ureuëng. Rupanya di antara ureuëng nyang lagée haba nyan na ureuëng meutijik-tijik, teugeujak na barang, neuku seunyum. Meureumpoklah sidroe aneuëk muda. Sidroe aneuëk muda nyan muka jih krot muka. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah bak aneuëk muda nyang krot muka nyan. Hai nyak, nyoe basa geutanyoe, hai nyak, nyoe pat. Peue jeuet krot that muka kah? I gob laén na geuh tijik-tijik bungkôh dum bak jaroe, peue jeuet i kah hana? Sot aneuëk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, lôn hana soe kirém sapeue. Mak lôn na lam donya, lôn hana syedara nyang na, mak ku mantong lam donya. Ayah lôn ka meuninggai, mak lôn mantong udeb. Rupanya mak lôn nyoe ka geumeukawen laén. Kareuna gobnyan ka geumeukawen laén, laloe geuh ngon lakoe muda sampoe lôn ka meuninggai, hana geukirém sapeue, hana geukirém mubacut seudeukah keu lôn, hana geukirém mubacut doá keu lôn. Neutulông, wahai Ahmad Al-Khazriyah, meunyoe meureumpok mak lôn, neutulông peugah sigoe bak mak lôn. Neuyue kirém keu lôn bacut amalan keu lôn, beu beuna seudeukah-seudeukah keu lôn." Geukheun lé Ahmad Al-Khazriyah, "Kah ka meuninggai, mak keuh mantong udeb, hana mungken geupatéh lé mak kah ceurita lôn." Sot aneuëk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, neutulông jak aju, mak lôn ka geumeukawen, nyoe basa geutanyoe nyoe lakée meu'ah keu cuntoh, teungku ka geumeukawen keu na peureulak keunan, di keudè peureulak nyan. Neubeudôh neujak aju, meunyoe neujak uroe nyoe, mak lôn bajée geuh pulan geusôk warna. Warna bajée pulan, jileubab pulen, gobnyan nan geuh pulen." Ya, meunan. Neupeugah ceurita lôn nyoe siat bak mak lôn, kheun aneuëk muda nyan nyang lam lumpoe nyan. Neutulông peugah sigoe. Meunyoe biet han geupatéh, neukheun lam gantong bajée mak lôn na péng, tom nyoe basa ureuëng inong lawét nyoe dompet. Lam dompet gobnyan na péng 550 ribée. Nyan neupeugah. Preuek teukeujot Ahmad Al-Khazuriya geubeudôh geujak geujak seutôt ureueng inong nyan. Meureumpok lah ureueng inong nyan, bajèe geumeunoe, jilbab geumeunoe, geutanyong nan, "Droeneuh pulan nyoe?" Geutanyong teuk lé Ahmad Al-Khazuriya, "Aneuk droeneuh na nyang meuninggai saboh, ya agam?" "Na." "Meunyoe meunan lôn ka lôn lumpo, aneuk droeneuh sapeue hana, i gob laén mandum na, tapi aneuk droeneuh hana, meunyoe basa tanyoe hana bungkôh muka jikrot. Amanah aneuk droeneuh iyue tulông sigoe iyue peugah bak lôn, iyue kirém seudeukah keu jih bacut." Geukheun lé ureueng inong nyoe, "Bèk neupeugah kon-kon, Teungku." Nyoe. Ipeugah lé nyoe keuh nan-nan droeneuh, ipeugah lé aneuk droeneuh. Dan amanah aneuk droeneuh lom ipeugah nyan lam dompet droeneuh na péng 550 ribèe ipeugah. Geubeudôh plak geubuka dompet, meugeulap deuh paih 550 ribèe péng. Sehingga bak teukeujot geumeunoe ceurita beutôi Teungku, geucok péng nyoe basa tanyoe 550 ribèe, geujak bloe seumén Teungku, geujak wakaf keu meuseujid nyoe basa tanyoe. Jak jok ju keu meuseujid, geuniet pahala, "Ya Allah, keu aneuk lôn nyang ka hana lé." Rupanya geubeudôh Ahmad Al-Khazuriya, geujak éh lom bak sagoe Ka'bah, lheueh geutawaf, geuseumayang, geubaca Quran Teungku, rupanya teungeut geuh lom bak sagoe Ka'bah. Watèe teungeut nyan lam lumpo, meureumpok lom ngon aneuk muda nyan ka teukhém-khém. Teukhém-khém bungkôh ka na. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazuriya, "Oh, peue ka teukhém-khém that?" "Ya, ya." "Nyan peue bungkôh?" "Ata kirém lé mak lôn." Ya, rupanya hubungan Teungku ureueng udép ngon ureueng maté. Nyoe keuh nyang tapeubuet lé geutanyoe ureueng Aceh, samadiyah, khanduri, jok keu arwah. Rupanya arwah meunan.